قال الإمام ابن الملقن رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين. آمين. ثم قال, maka karè-karè adhâbu, لبعض جلسائه, Abu Muhammad Abdullah Al-Murta'ish. Nèka من أصحاب أبي القاسم الجنيد. لبعض جلسائه, è ka'dhi' setengana bânnya'-bânnya' jalis. Julasa, yakni jaman jalis. Jalis ka'dinto orèng sè ngapolong kaangghuy ngala' faidah, baik ngajhi atau apa semacam. خير جليس الكتب, jaman. Sebagus-bagus bhâreng sè ngapolong toju' nèka maca kitab. أنشدني الأبيات التي كنت تنشد بالأمس. Anashid bâ'na. Nè dâ' ka sèngko' al-abyat dâ' bânnya'-bânnya' bait, allati nyatana bait kunta sè bâdâ sapa, atawa kunta sè bâdâ sapa bâ'na, tunsyidu panèka nasyid bâ'na bil amsi. Kalabân atawa bil amsi è bâkto bâri'. Bâri'. Nasyid polè bâri' sè bâ'na nasyid. Biyasa ka'dinto para ki ghuru ka'dinto mèrengngaghi nasyid. Apa napa mè' maksodda nèka? Senneng dâ' ka nasyidan sè bâri' jhughân senneng. Ulang-ulang polè. Anu ngoca'. فأنشأ يقول, maka molaè pas rèka sè ba'dul julasa yaqulu, halè adhâbu èngghi ba'dul julasa. وقف الهوى بي حيث أنت فليس لي متأخر عنه ولا متقدم. وقف neng-enneng al-hawa ponapa rasa cinta bi kalabân kaulâ. Cinta nèka neng-enneng dâ' ka kaulâ, haitsu anta, è ka'dimma bâdâ dhinèng sampèyan. È ka'dimma sampèyan bâdâ neng è ka'iyâ cintana kaulâ neng-enneng. Falaisa li, maka tadâ' li panèka è ka'dhi' kaulâ muta'akhkharun anhu, ponapa sè modiyân anhu dâri ka sè cinta, wala mutaqaddam, bhunten sè ngadâ'. Ta' maju ghâllu, ta' maju ghâllu. Ghi ka'dimma posisina pas, cinta bâdâ ka'iyâ. Nèka ghi kalam. Ghi min muhassinatil lafzi, min muhassinatil ma'nawi. Ajidul malamata fi hawaka ladzizatan. Ajidu manggi nemmo kaulâ malamata dâ' panglowan fi hawaka dâlem mencintai sampèyan ladzizatan dâ' kaladzatan kanè'matan. Hubban li dzikrika, karena senneng atau cinta li dzikrika, è ka'dhi' sebbhudhâ sampèyan. Falyalumnil lu'amu. Atawa al-lu'mu padâ. Maka amanglowan dâ' ka kaulâ ponapa panglowan, manabi al-lu'mu atawa lu'amu, yakni orèng sè manglowan. Kakè mè' cinta ka juwâ, kan ngoca' cinta ka juwâ, ka juwâna jâ la bâ enga' ka sampèyan, bâ kaulâ rassa cè' nè'mat. La, la pangloto. Yang penting bâdâ nyebbhut ajriyah. Asbahta a'da'i fasirtu uhibbuhum. Nyaropanè sampèyan a'da'i dâ' bânnya'-bânnya' moso kaulâ, fasirtu maka bâdâ kaulâ, uhibbuhum panèka cinta kaulâ, hum dâ' ka kabbhi a'da'i. Sampèyan pas padâ bân moso kaulâ, kaulâ ka moso pas dhâddhi noro' cinta. Sakèng cintana ka sampèyan, ka moso dhâddhi noro' cinta. Idz sara hadzi minka hadzi minhum. Idz karana sara dhâddhi hadzi ponapa bâgiyân kaulâ minka dâri ajunan, hadzi panèka bâgiyânna kaulâ minhum dâri kabbhi a'da'i. Wis la padâ pon. Wa ahantani fa ahantu nafsi saghiran, ma man yahunu alaika mimman yukramu. Wa ahantani, bân mabâ'âghi sampèyan nè dâ' ka kaulâ. Fa ahantu, maka mamabâ pasèra kaulâ nafsi dâ' bân kaulâ saghiran halè sè kènè'. Sampèyan nèka bânnè pas ghi orèng sè èkacintai nèka angèna'aghi bân lain semacam. Andaikan, nèka andaikan bahasana, mengungkapkan bagaimana cinta. Andaikan engkau seperti musuhku, maka musuhku pun akan aku cintai. Andaikan sampèyan nèka merendahkan diriku, maka dân kaulâ pagghun aromasa kaulâ cè' rendhâna. Ahantani wa ahantani, bân mamabâ ajunan nè dâ' kaulâ, fa ahantu, maka mamabâ kaulâ, angèna'aghi kaulâ nafsi dâ' bâ kaulâ saghiran halè sè kènè'. Ma man yahunu, tadâ' dhinèng orèng yahunu sè mabâ pasèra man alaika ka sampèyan mimman. èbhândhingngaghi dâri orèng, yukramu sè èmoljâ'aghi ghi' man. Kèng sèra orèng sè èpamabâ' bi' sampèyan bisa èbhândhingngaghi kalabân orèng sè èmoljâ'aghi bi' sampèyan. Sèra sè èkoca' molja ca'na sampèyan, kaulâ molja sakèng cintana, ngabâlâ tentang cinta. Ya, ala kulli hal, nèka cintana manossa dâ' ka Allah, otabâ dâ' ka ajunan Rasulullah. Akadhi ka'dinto. Mon cintana ka manossa, padâ manossana, la ta' anu, ta' dâpa'. Wa qala As-Sulami. Bân adhâbu pasèra As-Sulami, "Sami'tu Ahmad ibn Ali ibn Ja'far yaqul." Mèreng kaulâ dâ' ka Ahmad ibn Ali ibn Ja'far yaqul, adhâbu pasèra Ahmad. Kuntu bâdâ kaulâ, indal Murta'isy, neng è sèddhingna Al-Murta'isy. Al-Murta'isy nèka nyamana orèng. Abu Muhammad Abdullah Al-Murta'isy. Qa'idan halè toju'. Qa'idan, oke, qa'idan halè toju'. Faqala rajulun, maka adhâbu rajulun, pas sèttong orèng lakè'. "Qad talal lailu wa tabal hawa." Ongghu-ongghu ampon lanjhâng ponapa malem, wa talal hawa. Èkato wa tala, èkato wa taba. Wa tabal hawa, bân ghântheng. Taba thayyib, bagus. Al hawa ponapa rasa senneng, rasa cinta. Adhu, la cè' abiddhâ malem, rasa lèbât nèka, rasa senneng nèka jân saè. Fa nadhara ilaihi, maka ngolatè ilaihi dâ' ka ka'dissa' èngghi Ahmad bin Ali bin Ja'far al-Murta'isy, pasèra Murta'isy, wa sakata bân diam Murta'isy sa'atan dâlem sowakto, tsumma qala, maka karè-karè adhâbu pasèra al-Murta'isy, "La adri ma taqul." Ta' onèng pasèra kaulâ ma adâ' bârâ' taqulu sè ngoca', kaulâ ta' paham. Napa sè èkamaksod sampèyan? "Ghaira anni sami'tu ba'dal qawwalina fi hadhil layali yaqul," salaènna saongghuna pasèra kaulâ, sami'tu panèka mèreng kaulâ ba'dal qawwalina dâ' satengngana bânnya'-bânnya' orèng sè biyasa ngoca', fi hadhil layali, dâ' panèka nyatana bânnya'-bânnya' malem. Yaqulu, halè adhâbu pasèra ka'dissa' èngghi ba'dul qawwalin. "Lastu adri atalal lailu am la." Ta' bâdâ pasèra kaulâ adri panèka onèng kaulâ. Atalal lailu, aponapa lanjhâng al-lailu ponapa malem, am la otabâ bhunten. Kaifa yadri bidzaka man ghafala? Kadhi ponapa yadri bhâkal onèng bidzaka kalabân salanjhângnga malem otabâ bhunten, man pasèra orèng ghafala sè loppa pasèra. Lamon mafokus pasèra kaulâ, listitalati lailiya. È kaandi' lanjhângnga malemma kaulâ, wa li ra'yin atau wa li ra'iyyin nujumi, bân è kaandi' orèng sè memperhatikan bânnya'-bânnya' bintang, kuntu, maka bâdâ kaulâ mukhalla panèka sè lepas. Inna lil asyiqina an qisaril laili wa an tulihi minal wajdi syughla. Atau syughla. Saongghuna lil asyiqina panèka è kaandi' bânnya'-bânnya' orèng sè kerrong. An qisaril laili, dâri pandâ'na malem, wa an tulihi, bân lanjhâng malem, minal wajdi, dâri wajd. Al-wajd ka'dinto rasa cinta sè tumbu dâlem atè. Syughla ponapa ngarèpot. Adhu, la cè' lanjhângnga malem, la cè' abiddhâ nèka salèbât, maka rasa cinta sajân saè. Ko' ta' ngartè apa sè èkakoca' bi' kakè jârèya. Kèng engko' ngèdhing orèng-orèng ngoca' dâ' iyâ. Engko' ta' tao malem rèya lanjhâng apa pandâ'. Iyâ mè' taowa mon orèng la loppa. Andaikan engko' mafokus dâ' ka tang malem, lanjhâng apa enjâ' èjhelling bintang-bintang, berarti engko' jiyâ lepas dâri tang kakasè. Orèng-orèng sè kerrong dâ' kakasèna jârèya, dâri rasa kerrong bân cintana minal wajdi, yakni lo' ngartè. Ngarèpot, yakni lo' syughla, yakni rèpot, yakni ta' mèkkèrè. Ta' mèkkèrè dâ' ka lanjhâng malem apa sèyang, la bokong la pola. Rasa polong to. Fabaka, maka molar man pasèra orèng hadarahu sè hadir èngghi man hu dâ' ka ka'dissa' èngghi Al-Murta'isy. Wastadallu, bân ngala' dalil pasèra kabbhi èngghi man hadar ala imarati awqatihi, ing atase ma'murra, èghuna'aghina bânnya'-bânnya' bâkto, èghuna'aghi kaangghuy enga' dâ' ka Allah, yakni bânnya'-bânnya' bâktona ka'dissa' èngghi Al-Murta'isy. Wa qala, bân adhâbu Al-Murta'isy waqta wafatihi, è waqta wafatta Murta'isy, "Sa'altullaha thalatha hawaija faqadaha." Nyo'on pasèra kaulâ Allah dâ' ka Allah thalatha hawaija, dâ' ka tello' bânnya'-bânnya' kabhutowan, faqadaha li, maka anekka'aghi Allah dâ' ka thalatha hawaij li ka dhi' kaulâ. Sè partama, sa'altu nyo'on pasèra kaulâ, ayyakuna ponapa, sa'altu nyo'on kaulâ hu dâ' ka ajunan Allah. Ayyakuna, dâ' kodhu bâdâ mauti ponapa sèdhâ kaulâ fi Masjidis Suniziyah, è Masjid As-Suniziyah. Fa inni, maka saongghuna pasèra kaulâ, qad sahibtu, panèka ongghu-ongghu abhârengngè, yakni anyantrè kaulâ fi dâlem ka'dissa Masjid As-Suniziyah, aqwaman dâ' bânnya'-bânnya' kaum, kaum maksudda rijal, rijal tokoh, ghi orang-orang besar, sadatan kirama, nyatana bânnya'-bânnya' sayyid, sayyid yakni jama'an sayyidun sadah. Èkoca'aghi khairul adatus sadah, sadatul adah. Adatus sadah, kebiasaanna para sayyid, sadatul adah, sayyid bânnya'-bânnya' kebiasaan. Sadatan kirama sè padâ molja kabbhi. Wa huwa dza, bân dhinèng panèka dza panèka. Yakni, wakto ana dhinèng kaulâ amoto panèka bhâkal sèdhâ kaulâ fiha, è dâlem ka'dissa èngghi. Wa alla yakuna li min amri dunya syai'un waqta khuruji minha. Bân kodhu ta' bâdâ li panèka ka dhi' kaulâ min amri dunya dâri urusan dhunnya syai'un ponapa sèttong-sèttong waqta khuruji è wakto kalowara kaulâ minha dâri dhunnya. Mandhârâ nyo'on abdhina dâ' ka Allah mandhâr ketika abdhina kalowar dâri dhunnya, yakni matè, abdhina ta' andi' urusan dhunnya sama sakalè. Wa laisa li ghairul khirqati allati tahti, bân tadâ' li panèka ka dhi' kaulâ ghairul khirqah, ponapa salaènna kalambhi, allati nyatana kalambhi tahti sè bâdâ bâbâna kaulâ. Engko' ta' andi' pa-apa sakalè è dhunnya karo tang kalambhi sè èangghuy rè. Tahti. Fa idza ana mittu fa akhrijuha min tahti washtaru biha syai'an lil fuqara. Maka nalèkana matè, fa idza ana, maka nalèkana ana dhinèng kaulâ mittu panèka sèdhâ kaulâ fa akhrijuha, maka makalowara bâ'na kabbhi ha dâ' ka khirqah min tahti dâri bâbâ sèngko' washtaru biha bân mellèya bâ'na kabbhi biha kalabân ajuwal ka'dissa khirqah syai'an dâ' sèttong-sèttong lil fuqara, ka dhi' bânnya'-bânnya' orèng fakir. Fa innahum, maka saongghuna kabbhi kaum, la yadfinunani, panèka ta' kèra mendem kabbhi kaum nèka kaulâ bi ghairi kafanin, kalabân tanpa kafan. Ko' pagghun èkafanè lagi bi' orèng. Dhâddhi tang kalambhi juwal bhâi bâgi ka orèng fakir. Wa sa'altuhu alla yuhdirani fi waqti wafati rajulun ubghiduhu. Bân nyo'on pasèra kaulâ hu dâ' ka Allah, alla yuhdirani, dâ' kodhu ta' madâteng, ta' marabu, ta' mahadir Allah nè dâ' ka kaulâ fi waqti wafati, neng è wakto wafatta kaulâ. Alla yahduruni, bânnè yuhdiruni. Alla yahduruni, dâ' kodhu ta' hadir nè dâ' ka kaulâ fi waqti wafati, dâlem wakto wafatta kaulâ, rajulun, pas sèttong orèng, ubghidu, sè bâji' kaulâ hu dâ' ka sè rajul. Wa ana, bân dhinèng sèngko', uhibbu, panèka cinta sèngko', kum, dâ' dhimèn kabbhi, kullukum. Kullakum, sakabbhiyânna dhimèn kabbhi. Wa laisa, bân tadâ' fikum, panèka è dâlem dhimènna kabbhi, man, pasèra orèng, ubghidu, sè bâji' sèngko' hu dâ' kabbhi. Sapa sè bâji'? Mungkin sètan. Tsumma mata, maka ghârâ-ghârâ sèdhâ pasèra beliau ka'dinto èngghi Abu Muhammad Abdullah Al-Murta'ish. Wa min ashabi aidan Muhammad ibn Ali ibn Ja'far Al-Kattani, nisbatun ila Kattan bi fathil kaf. Wa yuqalu Abu Abdillah Al-Baghdadi tsumma Al-Makki. Wallahu ta'ala. Bismillah.